Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning October shata 14 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Lashu hte Namdu sa lam lapran Lashu hte ni kahtep ai, Inai mare kaw, October shata 14 ya jahpawt daw, hkying 12 manit 10 jan aten hta, Myen Hpyen Gumshem dap kawn, 503 nbungli bawm jahkrat gasat ai lam, ginra mung mare masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap kawn hpyen hte n seng n ngang ai Inai KBC nawku jawng wang kaw, bawm sa jahkrat gasat ai hte seng nna, ginra masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. 2024 ning October praw 14 dahpawt manap jau, hkying 12 manit 10 grup yin, anhte Lashu kaw na Namdu de pru wa yang, ndai sana maga na Inai ngu ai mare kaw, gumshem tai hpyen dap kaw na gaw nbungli bawm wa jahkrat ai lam nga ahku rai nga, dai kaw, anhte Inai KBC nawku jawng wang kaw wa hkrat ai lam nga ai, dai hta nawku jawng wang na gawk nu hten sa lam nga ai, mare kaw na ma shalet jawng hten sa mat ai lam nga ai. Ngu na mare kaw na mungchying mungshawa ni dum da yawm dik manga hten sa nhtawm, mungchying mungshawa gaw mare masum asak 43 mat sai hku rai nga, dai kaw asak mali ning re ma kasha hte kanu num langai mi ma hkala nba hkrum ai lam byin lai wa sai hku rai nga. Ya na zawn anhte mungshawa ni sha san san nga ai hpe chye nga ninglen, gumshem tai hpyen dap kaw na gaw ndai zawn nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam ni gaw, mungkan a hpyen htung tara hpe chye nga ninglen dan dan leng leng nan, shi hku na gaw tawt lai ai lam sha re ngu, anhte gaw dai hku sha mu mada ga ai. Lashu mare kaba kaw nbungli hte bawm sa gap gasat ai num daw 16 lang rai sai re, nbungli bawm a majaw mung mare masha marai 18 asak 43 mat sai rai nna, mung mare masha marai 40 jan hkala hkrum ai lam nga ai lam, ginra na lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Inai kaw nbungli bawm a majaw asak 43 mat ai salang Lahpai La Ring hte seng nna, dai ginra na salang langai myit n pyaw let, ya na zawn tsun dan wa ai re. Nawku jawng hte htep re ai shanhte nta gaw, nawku jawng wang hte htep ai law, nawku jawng wang hkaw hte, hkaw kaw wa hkrat ai da, wundoi mat sai. Hpung salang, mare salang, grai kam ging kam hpa mai ai, kahpu kawa re law, ndai Lahpai La Ring gaw. Lashu ginra makau grup yin na mung mare masha ni Myen Hpyen Gumshem dap kawn, nbungli bawm ding yang ngu na jahkrat gasat ai majaw, kanbau bungli galaw lu galaw sha yak hkak nga ai sha n-ga, nbungli nsen na ai hte hkrit tsang nna, myit ningma lu ai masha ni mung law wa ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, Nammaling kata hpyen koi yen nga ai Sumpyi Yang Hpyen Yen mung mare masha ni gaw, machyi makaw hkali hka waw byin ai masha grai law wa ai lam, Hpyen Yen mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. N shung shang wa sai majaw, lum labu palawng ni mung, n lu, Nammaling kata hpyen koi yen nga ai aten ladaw mung na wa sai rai nna, si mawan ni mung yak hkak ai hte, machyi makaw hkrum ai Hpyen Yen mung mare masha ni grau grau law wa ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem dap gaw ya aten du hkra, Sumpyi Yang mare kata, hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw taw nga ai rai nna, mare makau grup yin hkan sanat kaji kaba ni hte mung, gap bang ai lam ni galaw taw ai majaw, Hpyen Yen mung mare masha ni mare buga de nhtang wa na lam n mai byin shi ai hte, Nammaling kata muga ginsum galaw nna, hpyen koi yen nga ai shata manga jan sai lam, Hpyen Yen mung mare masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Anhte Sumpyi Yang Hpyen Yen mung shawa ni gaw, lai sai shata man 5 praw 11 ya shani yen ai kaw na gaw, mare de bai n mai wa law, mare de n mai wa ai ya, Hpyen Yen kaw nga ai shata manga e lahkawng ya rai sai dai ni rai yang gaw, anhte mare masha ni gaw n mai wa, mare kata gaw kaning re ai, hpa baw byin taw ngu hpe gaw, anhte lai wa lai sa, mawdaw sara ni hpe sha, san maram la, san la re lam sha mai law, anhte gaw mare de n mai shang. Ya ten Nammaling kata, Hpyen koi yen nga ai Sumpyi Yang hpyen yen mung mare masha ni gaw htinggaw 270 daram nga ai rai nna, ndai hpyen yen mung mare masha ni a matu lum labu palawng ni grai ra ahkyak nga ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Jahtu Zup mare kata hta Myin Se Tan woi awn ai Pyithu Sit hpyen hpung ni mare kata hpyen lahkawn shamut shamawt ai lam ni, dingyak ngu na daram galaw nga ai nga nna ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten ginra Pyithu Sit hpyen hpung ni Lawa ngan hte asak ram ai ramma ni hpe hpyen lahkawn nga ai sha n-ga, mare lawk kata hkan shang nna, nta langai mi kaw na, marai langai mi hpyen la galaw nan galaw ra ai ngu nna, hpyen shang lahkawn hkawm ai lam ni galaw nga ai re hpe ginra masha langai shana wa ai re. Mare kata mung mare masha ni madung lai ai lam maw kaba hte lam braw hkan mung madung rim lahkawn nga ai re. Ndai zawn Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen lahkawn ai lam gaw Myen hpyen gumshem dap maga de hpyen n-gun jap bang ya lu na matu san san re nga nna, ginra masha ni tsun maram nga ma ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Namsan Yang ginwang Hkawkjang mare hta shanu nga ai mung mare masha ni hpe ginjaw hkamja dap tsi magam gun ni kaw nna sa du kawan let, hkamja lam jep joi ya ai lam ni galaw nga ai re hpe, tsi sara magam gun ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn sa du kawan ai lam gaw, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, tsi rung tsi jaw gawk, garai n lu tawn ya shi ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hpe hkamja lam jep ya lu na matu re nga nna, tsi magam gun sara langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Mare kata hta mung shawa ni du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, jahkru waw waw yu hkrawm machyi ai lam ni law law byin hkrum nga ai sha n-ga, asak kaba sai dinggai dingla ni hte ma hkum kanu, jawng ma ni a matu mung, n-gun tsi garan jaw ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Hkawkjang mare na mung mare masha ni gaw madung yi sun hkauna galaw sha nga ai rai nna, mare kata htinggaw 80 grup yin shanu shingbyi nga ai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Nbapa mare kaw ramma ni hpe laili laika hte seng na, hkaw tsun hpawng woi galaw ai lam ramma komiti kaw na chye lu ai. Laili laika hkaw tsun hpawng gaw ramma ni hpe hpaji hpe gara hku tang du hkra shakut shaja lu na matu yaw shada let, Nbapa Buga Hkalup Hpung ramma komiti kaw na woi awn galaw ya ai rai nna, Oktoba shata 12 ya shani galaw ngu kre la lu sai lam chye lu ai. Laili laika hkaw tsun hpawng hpe hpaji hte makau grup yin hpe mawn sumli ai ramma ngu ai ga baw hta mahta nna ramma ni hpaji hpe gara hku shakut ra ai, hpaji hpe gara hku tam ra ai, hpaji hpe tang du hkra gara hku hkaja na ngu ai lawng lam ni hpe madung dat let hkaw tsun sai lam, Nbapa Buga Hkalup Hpung ramma hpaw awn Sara Awng Di kawn tsun dan wa ai re. Ga baw hpe anhte gaw hpaji hte makau grup yin hpe mawn sumli ai ramma ngu ai ga baw kata hta rai nga ai. Rai jang gaw, madung gaw anhte ramma ni hpe hpaji hparap hpe gara hku shakut ra ai, gara hku na me tang du hkra hkaja na ngu ai, shakut mayu ai myit masin hpe anhte gaw jaw mayu majaw, ndai hpe galaw lam rai ga lu. Hpawng lamang hta Nbapa Buga Hpung kata na ramma ni hte rau, sasana bawda hkan na jawng ma ni hte jawng lu nga ai jawng ma ni yawng marai 200 grup yin, shang lawm ai hte galaw la lu sai lam chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law.